llagas, santas y gloriosas, nos proteja y nos guarde Jesucristo nuestro Señor. Amén. La luz de Cristo que resucita glorioso disipe las tinieblas del corazón y del espíritu. La bracita nomás lo prende. Sacándolo al palito. Ya está ahí prendido. Ahí prende. Ahí está. Por favor, si no, se va a prender el camino. Vamos a dirigirnos nuevamente adentro, a los jardines. Vamos a hacer 3 paradas. Después, no prendan las velas, no prendan las velas, no prendan las velas. Ya vamos a entrar. Después de la primera parada, yo voy a encender otra velita del cirio pascual que acabamos de encender del fuego bendito. Y después de eso, ustedes ya encienden sus velas. Después de la primera parada, en cada parada vamos a decir luz de Cristo. Y vamos a responder diciendo, demos gracias a Dios. Quizá. Agárrate a la gana. Vamos atrás del padre, atrás. Agárrate de la tía, sí, yo firmo. Agárrate de la tía.